Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги Сайнаараҕа бу картанан что блокирует көрдүбүт, что поможет зарабатывать больше көрдүбүт, төрүччүлэрбитин кытта туох сыһыаннаахпытын көрдүбүт, аҕабытын кытта, ийэбитин кытта туох сыһыаннаахпытын көрдүбүт. Үчүгэй киһи мунаахсыйа боппуруостарыгар эппиэт буолар эбит. Лена Улановтан туох баар? Неуверенность баар, биир неуверенность баар эбит. Уонна эбии үөрэх ылыахпын наада эбит дии санаатым. Бэйэм инниктэн түмүккэ кэллим, наһаа ыксыыр эбиппин, онно ыксааммыппын наада. Хоть маленькими шажками баран иһиэхпин наада, тише едешь, дальше будешь диэбит курдук. Уонна оттон эбии сотрудничество улаата улаата эбии кими эрэ кытта үлэлэстэхпинэ, мин дальше продвижение барыам диэбит курдук. Мин була бэйэм бэйэбэр хааһылар курдук сылдьабын. Арааһынай туох бэйэтэ киирэр. Мэйиим иһэ вообще хаос, барыта ыһыллааллым, ааспыкка реалитига Наһаа үчүгэй били элбэх буолан сылдьыбыппыт, онтон свободное плавание барбыппыт, конечно, уже атын бөҕө буллаҕа дии. Хантан тугу ылыахпын билбэппин туу, онтон информация ылыахпын бамантан информация ылыахпын баҕарабын. Но мин бэйэм билбитим диэн били бу аныгылыы Инстаграм игин вести блог билбэппин, ол блокируйдуон миигин һэ. Ол иһин буллаҕына ону үөрэтиэхпин наада диэн аатым. Ону хатаатахпына, ол блокпун астахпына дальше ыахтаахпын диэбитим да. А так маккарта үчүгэй кэҥээрдим аҕай. Дальше үөрэммит киһи диэн эмиэ баҕалаахпын. Эмиэ аны ол информация киирээри гынна. Биттэн үйгэ көтөөччү. Аны Айнара махтал.